Този поздрав е за Ненка, по случай нейния рожден ден. Навършва 60 години от нейните синове, Марин и Илиян, от дъщерята Мариана, от снахата Габриела и от внуците Гошко, Станислав, Мирослав, Снежана, Гоги и малката Мариана. Akaja gili kerena te čhavore amare dake Nenka, kaj si lako rožden den. Te aves sasti, mamo, o baro Del te pazinel tut. Kaj kerel 60 godini amari daj Nenka, but dehasla. Akava phenen tere čhave Marin, Ilijan i Marijana. Te oves sasti, mamo, ame ka ovas teri upora, ka ovas to dumo. Kaj kerel 60 godini amari daj Nenka, but dehasla. Akava phenen tere čhave Marin, Ilijan i Marijana. Te oves sasti, mamo, ame ka ovas teri upora, ka ovas to dumo. Ake mi daj te čhave barile kerena akaja gili. Taj phenen: Blagodarinas, mamo, kaj barjardan amen. Kaj dikhlen amen, tu na haljan amenge te ovel. Amari daj Nenka, te ovel sasti. Ake mi daj te čhave barile kerena akaja gili, taj phenen: Blagodarinas, mamo, kaj barjardan amen, kaj dikhlen amen, tu na haljan amenge te ovel. Amari daj Nenka, te ovel sasti. Akava phenen tere čhave, amari daj Nenka, but dehasla. Akava phenen te čhave, te unuča taj te borja, te aves amenge sasti, tu sijan i najlači. Честит рожден ден, мамо, благодаря ти, че си до нас, че за нас се раздаваш, че за нас даваш живота си. Ние ще сме твоя гръб, ние ще сме твоята сила, още дълги години да си до нас, мамо, и Бог да те пази. Akaja gili kerena te čhavore amare dake Nenka, kaj si lako rožden den. Te aves sasti, mamo, o baro Del te pazinel tut. Akava phenen tere čhave Marin, Ilijan i Marijana. Te oves sasti, mamo, ame ka ovas teri upora, ka ovas to dumo. Kaj amen barjardan, kaj amen dikhljan, ko ternipe, mamo, dinjan amenge, ko ternipe, mamo, djan amenge. Akava phenen te čhavore, te oves sasti. Samo akava mangas.